Pur. Kagak. Ini aja jangan pakai lama-lama. Kenapa? Duit tiga pasang dadu pukul tong tong kayu cermek. Maksudnya? Nyari kita berantem, kita pukulin siapa yang menang. Wah.